¿Balcones? ¿Con eso piensan detenernos? Son balcones de adobe y rifles de museo, se burló un marine, golpeando con los nudillos el hierro de una barandilla, mientras otro alzaba un casco blanco brillante como si fuera un trofeo adelantado. El uniforme olía a jabón y sal, botas relucientes, fusiles limpios que parecían promesas de un desfile rápido. Entramos, tomamos la aduana y almorzamos, dijo un oficial con sonrisa seca, midiendo la calle estrecha como si fuera una pasarela. Nadie en ese muelle lo sabía todavía, pero esos balcones iban a hablar. La risa iba a quedar flotando sin dueño, mezclada con el humo de la pólvora y el polvo de cal desprendido de las fachadas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar en esquinas con nombre y en puertas con madera astillada. Cada reja, cada persiana, se les iba a convertir en garganta de acero y fuego. Al otro lado de la calle, adentro de los patios, los mexicanos se preparaban en silencio. Un viejo pasaba cartuchos de mano en mano, dedos ennegrecidos por aceite barato. Un cadete ajustaba la correa de su Mauser con los dientes, mientras una mujer le acomodaba la canana apretándole el chaleco contra el pecho. Nadie hablaba de honor ni de gloria, solo de ángulos y sombras. Desde el balcón grande, cruzas al de enfrente cuando asomen, murmuró un estibador, señalando con la barbilla una reja con macetas secas. Llevaban días diciendo que los marines eran imposibles de detener, que pisaban fuerte y no fallaban. No entendían estas calles, ni el calor que pega a la nuca como una mano. Aquí la madera cruje con nombre y el eco traiciona. Desembarcaron con banderas visibles, cascos blancos ordenados, como ajedrez sobre piedra. Bajaron como quien sabe que manda. Al primer tramo, un cabo se rió a carcajadas de un balcón torcido. Ni parapeto sirve esa cosa. Dieron 2 pasos más. El primer tiro vino seco desde una contraventana que parecía dormida. Le siguieron 2, luego 5, luego un hilo de plomo que cruzó la calle de pared a pared. El hierro de las rejas vibró como campana. La calle, que había sido pasillo, se volvió cruz en movimiento. Tiros desde arriba, tiros desde el costado, tiros atravesados en diagonal que no dejaban espacio para respirar. Los marines buscaron el suelo, se pegaron a las paredes de cal, se mancharon de polvo. Ya no eran un desfile. El olor a pólvora se volvió espeso, pegajoso, quedándose en la garganta como humo de vela apagada. Un casco rodó escaleras abajo, golpeando peldaños irregulares, marcando el ritmo de la retirada de un grupo que había entrado confiado. En los balcones, las manos mexicanas sujetaban culatas viejas y nuevas, madera sudada, dedos tensos que no temblaban al volver a cargar. El tiro venía de frente, pero también desde los costados. Ventanas con cortinas que colgaban quietas, escondiendo miras, tejados con tinacos que daban cobertura y una cuerda tendida que hacía tropezar al primero que se atreviera a correr. La calle se partió en 2 voluntades: avanzar o sobrevivir. Los marines, por primera vez, eligieron cubrirse. Veracruz ardía a su modo. Los muros guardaban voces, los patios devolvían el eco como si fueran cómplices. Los marines intentaron desplegarse, pero cada formación recta se quebraba contra tiros cruzados que nacían de donde parecía no haber nadie. Un oficial gritó órdenes, la boca seca, y señaló un ángulo muerto. El ángulo le respondió con una chispa y un chorro de polvo que le raspó la mejilla. En los balcones, el hierro se calentaba al sol y al fuego. Las macetas estallaban en terrones al recibir metralla desviada. Del lado mexicano, la respiración iba al ritmo de la recámara. Metal contra metal, un clic áspero, una ráfaga corta y silencio otra vez. Ahí aprendieron que estas casas no eran adorno, eran trinchera colgada del cielo. Habían llegado con cañones en los buques, con marinería que parecía de revista.
Venían por la aduana, por imponer un orden venido de afuera, como si el puerto fuera una puerta sin cerrojo. Llevaban días diciendo que México se dobla. Pero la escuela naval tuvo otro diccionario. Cadetes con uniforme ajustado, zapatos cuprechos bajo la cal, se apostaron con dignidad sencilla. Voces jóvenes sostuvieron la bandera con nudillos blancos. Un nombre cayó al suelo y otro siguió apuntando. José Azueta se plantó como ancla, herido y terco, desde una pieza que tiraba lenta pero precisa. Virgilio Uribe sostuvo hasta que el pecho dijo, «Basta». En las calles, cada balcón sumó su sí. El invasor no sabía que el puerto se le iba a volver montaña. Los marines intentaron forzar el paso con ametralladoras apoyadas en cajas, buscando barrer el aire. La primera ráfaga descorchó polvo de las fachadas, pero el tiro iba alto. Desde la sombra de un balcón, alguien corrigió. 2 disparos cortos, que hicieron que la ametralladora se callara con un chasquido enfermo. «¿De dónde?», preguntó uno, pegado al umbral de una tienda con la puerta medio abierta y el vidrio hecho telarañas. El eco se reía. El ángulo de los balcones cruzaba diagonales imposibles. Desde arriba y adelante, desde arriba y al costado, desde detrás de una persiana que parecía clausurada. Aquella geometría de vecindad y comercio se volvió puntería pura. Ahí aprendieron que cada esquina tiene dueño y no lo vende. Cuando ordenaron apoyo naval, los buques respondieron con fuego que arrancó trozos de fachada y dejó en la boca el gusto de yeso. La madera de las puertas se volvió carbón dulce, con vetas humeantes. Y aún así, cuando el estruendo se acallaba por unos segundos, los balcones seguían allí, llenos de humo y figuras que se asomaban lo justo para soltar plomo. Las sombras se movían como si supieran que cada segundo valía 1 metro ganado. Un estibador con camisa arremangada se cambió de balcón por encima de una cuerda de ropa y desde el nuevo ángulo cortó una carrera. Nadie se rió. El centro de la ciudad se volvió una tromba de plomo en la que el invasor ya no avanzaba, apenas sobrevivía. Los pasillos interiores eran túneles de voz baja. En un comedor se alinearon cajones de madera, convertidos en parapeto improvisado. Una niña pasó un tarro de agua a un cadete que tenía humo en los ojos. La mano pequeña tocó un hombro y siguió. Un tendero dejó la caja, agarró la escopeta y apuntó al filo de una cornisa. Costó 2 tiros, pero la esquina quedó muda del lado enemigo. Afuera, el sol golpeaba la cal hasta hacerla brillar. El calor pegado al cuero de los rifles decía que era el mismo día de siempre, pero en la calle los cascos blancos se arrastraban junto a charcos de sombra. Los tiros cruzados tenían una música propia. 3 golpes secos, silencio, 2 golpes cortos, un grito que no era español. En la escuela naval, entre humo y vidrio, la bandera no se movió. Los que quedaban marcaron el paso con los dientes apretados, un tambor de garganta. Un cadete, con sangre en el antebrazo, se amarró un trapo y volvió a cargar. El cañón pequeño, feo y obstinado, habló cuando debía y cayó cuando convenía. Una granada enemiga golpeó el muro y lo dejó como pan, con migas de cal cayendo en cámara lenta. Azueta no soltó. La calle, afuera, contestó con tiros que venían desde balcones gemelos, como si la ciudad entera supiera el compás. Si buscaban rendición, se equivocaron de puerto. Aquí la voluntad se pega como sal al sudor y no se va. Cayeron algunos mexicanos también. No eran de piedra. Un cuerpo fue retirado por manos que temblaban, pero solo para abrir espacio al siguiente que ya estaba apuntando. Nadie soltó la bandera. Nadie soltó la esquina. La pólvora raspaba la lengua. El metal sabía a sangre llamar. Un oficial enemigo, resguardado detrás de una carreta volcada, miró a sus hombres y entendió que la formación de manual
No era llave. En los balcones seguían las siluetas recortadas, el cuero de los cinturones marcado por el sol, los nudillos que apretaban hasta doler. El crujir de una escalera de madera anunció que alguien cambiaba de nivel para buscar otro tiro cruzado. Era un juego de alturas, donde el invasor siempre llegaba tarde. Quisieron abrirse paso a bayoneta contra puertas naranjas con pintura levantada. La primera patada les devolvió astillas y humo. Cuando empujaron, desde arriba cayeron tejas que hicieron un ruido seco, y en el segundo de confusión, el tiro vino cruzado otra vez. El hierro de las rejas dejó marcas en sus manos enguantadas. Arrastrándose por el filo de la acera, un marine buscó una rendija de alivio. Encontró nada. No había calle sin dueño. El sol bajaba lento, pero no calmaba. Veracruz, con su olor a sal y mango, les estaba dando una lección con sabor a clavo y a pólvora. En los balcones, una oración corta se perdía entre disparos. Era promesa de seguir. Del lado de los invasores, el lenguaje cambió. Ya no hubo chistes ni guiños. Las manos se movían rápido, sudadas, con ese temblor que ya no es burla, es cálculo de sobrevivencia. «Refuerzos», gritó alguien, mirando hacia el muelle como si el mar pudiera abrazarlos. La respuesta fue otra ráfaga cruzada que chisporroteó contra un poste de luz y dejó astillas volando. A la vuelta, el pavimento viejo levantó polvo con cada pisada que se echaba atrás. En los balcones, sin asomarse del todo, alguien recitó un nombre y apretó el gatillo. Sudor y humo, humo y sudor. En el interior de las casas, el agua en los cántaros parecía hervir de pura tensión. Aquí no se entregan las llaves por miedo. Cayó la tarde como una sábana caliente. La luz se hizo amarilla y el humo se volvió dorado, espeso. Los cascos blancos tenían ahora manchas negras y el pulcro brillo de la mañana parecía una broma amarga. A una cuadra, detrás del hierro trabajado de un balcón, un joven con sombrero de ala corta contó los pasos de un pelotón. 1, 2, 3, dispare. Del otro lado, una mano curtida respondió en eco, ajustando el tiro para que cruzara justo por donde aquella esquina se abría. El inglés de los marines chocó contra paredes que no sirven de intérprete. El idioma que mandaba era el del plomo cruzado. Veracruz lo hablaba con fluidez. En el muelle, el nervio se notaba incluso en los cabos, tensos como venas. La marinería miraba la ciudad como si nunca la hubiera visto. Las fachadas que en la mañana eran postal, ahora parecían dientes. Cada intento de entrar por una calle recta terminaba en ángulos que devolvían balas de ida y vuelta. Las órdenes dejaron de sonar a desfile y empezaron a sonar a súplica disfrazada de firmeza. Del lado mexicano, un anciano se sentó, respiró, limpió el sudor con el dorso de la mano, volvió a ponerse de pie y tomó su lugar detrás de una persiana rota. «Todavía no», dijo, sin mirar a nadie en particular. «Todavía no». Las casas resistieron como madrigueras de ladrillo y cal. Había madera quemada que olía a pasado, piedra que dejaba polvo en los dedos. En las paredes, huellas de mano marcadas con carbón apuntaban hacia posiciones. Un perro cruzó, bajo y rápido, y desapareció por una puerta. El disparo que venía de arriba dejó caer yeso en lluvia. Debajo de un balcón de hierro forjado, las sombras movían el aire como abanicos invisibles. Del lado enemigo, los ojos ya no buscaban objetivos, buscaban salida. Pero cada salida tenía una mirada mexicana pegada como una tachuela. Seguían en pie, con armas viejas y nuevas, con pulso firme y paciencia en los dientes. En un hotel, el espejo del vestíbulo quedó cuarteado por una ráfaga que no encontró carne. Las astillas de vidrio cayeron como lluvia fría sobre un suelo que ardía. El olor a alcohol derramado se mezcló con pólvora,
haciendo una nube áspera. Los marines, que habían jurado caminar la plaza como en casa, ahora se arrastraban bajo mesas, pegados a columnas, sin voluntad de levantar la cara. «Mantenga la cabeza abajo», ordenó una voz que ya no mandaba, pedía. Afuera, la calle se encogía y estiraba con cada tiro. Los balcones, ahora sagrados, seguían vomitando fuego medido. Nadie se apuró. Cada bala salía con nombre. El humo se pegó a los ojos hasta volverlos rojos. La lengua sabía a metal. Un mexicano cambió de balcón con una calma que envidiaría un reloj. La cuerda de tender ropa rozó su hombro, y las pinzas quedaron temblando como campanitas mudas. Desde el nuevo ángulo, la calle se abrió como libro. Disparó una, respiró dos, disparó una más. Enfrente, un marine soltó un insulto que se murió en la boca. Los tiros cruzados eran líneas invisibles que se tocaban a mitad del aire. Veracruz, con sus balcones de hierro, escribía un mapa que ningún manual extranjero tenía. Ahí aprendieron el abecedario de la derrota. Aun cuando el invasor logró atrincherarse en una esquina con sacos y cajas, el fuego venía desde arriba, un aguacero al revés. Un casco asomó, y un golpe corto lo volvió a meter en su agujero. Buscaban francotiradores. Encontraban vecinos con puntería. Querían limpiar la calle. Se les ensuciaba de repente con voces que no veían. La geometría mexicana era cruel y exacta. Y cada bala que cruzaba de balcón a balcón decía lo mismo. Aquí no se pasa. El peso del rifle dolía en el brazo, pero nadie lo soltó. La piel ardía por el sol y el fuego, pero no se retiraron. No era orgullo vacío, era defensa de casa. La noche cayó como telón pesado, y con ella llegó otro tipo de guerra. Las luces se apagaron, las sombras crecieron, y los balcones se volvieron bocas negras. Los marines prendieron lámparas que delataron sus posiciones como luciérnagas torpes. Desde arriba, los tiros cruzados seguían la luz y la apagaban de golpe. Los pasos resonaban en los pasillos como si algo los persiguiera. No era fantasma, era México, silencioso y despierto, midiendo la distancia entre un respiro y el siguiente. Alguno intentó negociar con gritos, pero la respuesta fue el clic sordo de otra recámara lista. La ciudad no hablaba inglés esa noche, hablaba resistencia. Con la madrugada vino el cansancio como un sudor frío. Los cascos blancos ahora eran grises, las correas mordían los hombros. Intentaron otra vez entrar en cuadro, avanzar con ritmo. La primera esquina los deshizo, tiros cruzados desde dos balcones y remate desde un tercero. El eco hacía parecer que eran cientos. Eran menos, pero sabían dónde y cómo. Una puerta se abrió y se cerró, dejando salir solo una chispa. Alguien cayó y un compañero lo arrastró por los tobillos. Del lado mexicano, un café frío pasó de mano en mano. Un perro ladró 2 veces y cayó. El amanecer olió a pólvora vieja y a pan que no llegaría a la mesa todavía. Hubo intentos de subir a los mismos balcones que les disparaban. Hallaron barrotes duros, pisos de madera que crujían avisando. Un pie en falso, una sombra alargada y un tiro de costado que les quitaba el aliento. Del lado mexicano, una cuerda con nudos atada a una columna permitió cambiar de altura sin ser vistos. El juego de niveles era su casa. Sabían dónde pisar y dónde no. Las tejas calientes quemaban las palmas, pero allá arriba el aire corría y traía mejor puntería. Los marines, sin mapa de techos, perdieron el hilo. Y cuando perdieron el hilo, perdieron el paso. La ciudad los desnudó de manuales. Un capitán enemigo miró el reloj con desesperación que parecía vergüenza. Había prometido tomar la aduana a la hora convenida. Lo único que tenía era un puñado de hombres respirando corto contra un muro que olía a humedad. «Necesitamos más hombres», dijo, y la frase golpeó a sus subordinados como una puerta cerrada.
El mar respondía con sirenas, pero las calles respondían con tiros. Habían subestimado balcones. Habían subestimado gente que sabe mirar el sol y escuchar el paso. Nadie contaba con esa terquedad de altar doméstico, con esa fe sin sacerdote. Ahí se quebró la soberbia. La ciudad mostraba cicatrices nuevas en sus paredes, agujeros redondos, capas de cal levantada, madera chamuscada. Pero seguía en pie como un animal herido que no baja la cabeza. Un niño recogió un casquillo caliente y se lo pasó a su madre, que lo soltó con un gesto de dolor y orgullo. Afuera, el sol volvió a pegar con fuerza. Los marines, con la boca pastosa, masticaron órdenes que ya no sabían a nada. Cada metro, cada esquina, cada balcón cobró su precio. Un silbido cruzó de casa a casa, anunciando un movimiento que nadie vería. Y sí, volvió el fuego, medido y letal. La lección continuó. El segundo día olía a ceniza húmeda. Los zapatos de los marines estaban cubiertos de polvo blanco que se pegaba como reproche. Intentaron avanzar con escudos improvisados, puertas arrancadas de bisagra, mesas alzadas. Desde arriba, los tiros cruzados buscaron las piernas. Cayeron como marionetas a las que cortan los hilos. Un grito en inglés se ahogó en una bocacalle. Del lado mexicano, el pulso siguió parejo. Nadie cantó victoria, porque la victoria aquí no se canta, se sostiene. Con manos golpeadas, hombros marcados por el cuero, ojos enrojecidos, siguieron, porque sabían que cada segundo de resistencia se clavaba en la memoria del que vino arrogante. La aduana, ese objetivo que parecía fácil, se convirtió en nombre de sacrificio. Una bala enemiga cruzó una ventana y quebró una cristalería. El sonido fue un coro de pequeñas campanas rotas. Azueta, dolorido, no dejó de apuntar. Cada movimiento le arrancaba un gesto, pero no aflojó. Afuera, la piel de las fachadas parecía respirar por los agujeros. El sol andaba lento, ajeno a los juramentos y a las banderas. En un balcón, una vela fue encendida por una mano vieja. No era para llorar, era para ver mejor el filo de la persiana. El invasor, detrás de sus muebles conquistados, aprendía a pedir permiso. México no se lo dio. Los marines lograron ocupar algunas cuadras, sí, pero cada paso adentro fue cuerpo que quedó atrás, casco abollado, cinta de munición tirada como serpiente muerta. El orgullo venía con factura. Del lado mexicano, la palabra rendirse no estaba en el aire. Las manos hinchadas siguieron apretando culatas. El hombro morado siguió recibiendo el golpe del retroceso. Una jarra de agua pasó rozando la pólvora, dejó manchas en la madera y siguió. En los balcones, el hierro se había ensuciado de humo, y la ciudad, que había sido escenario de paseo, era ahora memoria de combate para cualquiera que cruzara su nombre. Veracruz dejó marca. Cada calle formó su propia emboscada. En Independencia, el eco engañaba. En 5 de mayo, el sol cegaba. En las pequeñas bocacalles, el aire no corría y el humo se estancaba. Los marines no sabían de esos caprichos. Los mexicanos, sí. Un reloj golpeó débilmente en algún cuarto, marcando una hora que nadie quiso oír. Adentro, un rosario se enredó en dedos callosos y volvió al bolsillo. Afuera, el tiro cruzado encontró otra vez la línea perfecta. Se oyó el sonido de una cantimplora vacía. El metal chocó contra el piso. Nada más. Se siguió disparando. Las barandillas de hierro, oscuras y pesadas, tenían marcas nuevas, raspones de bala, puntos brillantes donde el plomo había besado. Un gato cruzó la balaustrada y desapareció, indiferente. En la calle, las botas enemigas levantaban polvo, las suelas resbalaban en manchas de aceite. En un tercer piso, un hombre con sombrero de paja apoyó el rifle en el alféizar, acomodó el cuerpo
y respiró 11 veces antes de jalar. El tiro bajó en diagonal. En el otro balcón, una mano de mujer hizo lo propio, con calma calculada. Esa ciudad construida para mirar el mar estaba mirando hacia adentro, cuidando su casa con dientes de hierro. Los que llegaron a reír ya no tenían boca. Conforme los días corrieron, el invasor empezó a andar con pasos cortos, casi de puntillas. Habían aprendido que cada ventana podía ser un ojo, cada rendija un cañón en miniatura. Levantaban la vista y recibían polvo, bajaban la vista y tropezaban con sombras. Las voces de mando se adelgazaron. En cambio, del lado mexicano, la voz baja seguía marcando el compás con órdenes sencillas. Aguanta, apunta, cambia, cruza. Las manos, cada vez más negras de humo, no soltaban la madera tibia del rifle. El puerto, con su olor a sal y pesca, siguió siendo puerto, pero ahora olía también a plomo y valentía. En una esquina, un marín dejó caer su fusil por una bala que le arrancó fuerza. Otro tiró de él hasta ponerlo a salvo de un tiro más. Sus ojos estaban vacíos de risa, vacíos de soberbia, llenos de realidad. Enfrente, un mexicano volvió a meter la culata firme en el hombro magullado y tragó saliva con sabor a ceniza. El dedo en el gatillo parecía parte del metal. Un rezo cortísimo y de nuevo fuego. Las paredes escuchaban todo, los patios devolvían la música, y en esa música, el compás de los balcones dirigía la orquesta, tiros cruzados que cantaban victoria sin gritarla. Hubo hombres que pidieron evacuar por las heridas. Hubo otros que se negaron a abandonar su puesto tras una mesa incrustada de clavos. «Todavía puedo», dijo uno con voz de paño, y se acomodó detrás de un macetón roto. En el otro lado, un marine vio pasar una sombra por la cornisa y disparó al aire. El eco le devolvió la burla que había traído. Ya no tuvo valor para repetirla. Veracruz. A esa altura ya les había dado el abecedario. Les enseñó la A de aguantar, la B de balcón, la C de cruzado. Lo aprendieron tarde, lo pagaron todos. Cuando por fin la ocupación se selló en papeles, no se selló en almas. La ciudad quedó en pie, con cicatrices de plomo y yeso, con nombres cosidos a las paredes. Azueta, Uribe y tantos sin placa. Los marines, aunque quedaran, ya sabían que no eran dueños de esas calles. Podían caminar, sí, pero con la memoria detrás, con la certeza de que cada balcón los miraba. Y donde hay mirada, hay resistencia lista. México no había ganado desfiles. Había ganado respeto, de ese que arde y no se olvida. En los patios, finalmente, el agua corrió sobre el piso, lavando el polvo y la sangre, dejando manchas que el sol secó a rayos. Un niño juntó casquillos en una lata oxidada y los movió para escuchar su música. Sonaron como promesa. En los balcones, las manos soltaron por fin el hierro, pero no la voluntad. El hierro guardó huellas, sudor, un poco de piel. El viento marino volvió a pasar. Olía a sal y a pólvora vieja. En el muelle, el silencio fue el único idioma compartido. Nadie celebró. Todos entendieron. Aquí no se entra gratis. Suscríbete,